If you dey look me korokoro, you dey hear me whine whine, na it be say it's Handa Gidigba on top of the Chairman Television Station, Wazobia Max TV, and this na Koko of the Matter. Every Wednesday from 7 o'clock for evening go reach 7:30, we dey carry the most important talk wey dey inside the discussion come. Carry person wey sabi well well to come break am down so that everybody inside obodo Nigeria wey dey watch, wey dey listen, go learn, and most importantly, when e reach for us to make our own decision, we go do the right things wey go move this our country forward. My ogbonge visitor na person wey be say, when e come to this our country Nigeria, wetin im be na say make we just dey live in peace, make we dey live in love, and make all of us dey do things wey go move this our country forward. Na im people dey call Oganiru. My ogbonge visitor na the secretary of Ohanaeze Ndigbo for Lagos State. And wetin we wan discuss get to do with the matter wey dey happen for inside southeast of Nigeria. Chief Everest Ozonwike, welcome to Koko of the Matter. Thank you, thank you, my brother. Thank you, thank you. I greet you, Chief. Make we no waste time. I greet you. Make we just go straight into the discussion. As I don talk your title, people go know say yes, this person wey come for this matter wey concern security for the southeast, the person go talk well well. When we talk about the southeast, wetin we dey talk about? We dey talk about the five states wey dey for the southeast of Nigeria. We get Abia, we get Anambra, we get Ebonyi, we get Enugu, and we get Imo. These are the five states out of the 36 states inside obodo Nigeria. Dem dey call this place Southeast region, dominated primarily by people of Igbo extraction. Meaning say people wey dem be Igbo, na dem, na that place na im dem come from. In the recent past, we don dey see some kind katakata, wahala wey dey happen for that particular place, and some kind we no go gree when some people dey do. Make we no mention anybody name. Make we no talk go far, because na solution na we dey discuss on top of the show today. We wan discuss how all this badness wey dey happen for there. No be say badness no dey happen for other part of Nigeria o, but when the thing dey chook you, dey enter your eye, you gats comot am because the thing go come cause blindness. How we go take fit solve this problem? Wetin exactly be the issue? Wetin government must do? And wetin the people, most importantly, must do to ensure say security and safety dey for that particular part of Nigeria? Chief, once again, welcome to Koko of the Matter. My people, I greet you now. Make we no waste time, make we just go straight into the discussion. As somebody wey come from southeast of Nigeria, if you dey hear news and you dey read newspaper and you dey see all this kind badness wey dey happen for there, how the thing dey make you feel for body? The thing tire me. Nobody go see say im house dey for fire, e go happy. You no go happy. Because as I sit down here for your studio, I see the thing wetin dey happen for east. I see the thing wetin dey happen for my people wey dey for southeast. You know say before when we dey Lagos, na for weekend, when you wan go relax, you go think make you go Owerri, abi make you go Enugu. Just go relax. Just make you go relax. That one you no fit talk am. You no fit think am at all. Christmas don dey reach now. For Ekeresimesi now, you go go meet your people wey dey village. Make you relax, you enjoy life with them. Go do one program or another. But this one, nobody dey talk about am again. Wetin we dey talk now be say how life of our people wey dey for southeast go be. Wetin we never dream say e go happen for Ala Igbo, e don dey happen. Na im dey happen. Nobody think say time go come like this wey be say They go dey talk say some people, unknown men, unknown gunmen. Unknown gunmen kill o, they kill this one o. You know say before, even small pikin, for you to see their body for southeast, how you go take see their body? But now dead body dey everywhere. Human life wey we dey cherish like say nothing dey. Now, nothing. Every day, you must hear bad news. They kill this one, they no kill this one. They say make you no come out on Monday. The same papa wey go go pay school fees, e go pay house rent, e go pay hospital bill, e go go market now. Everything don increase for market. Na that same papa you dey tell am say make you no come out on Monday o, wey be say public day no dey, wey be say no be church, make you just dey house. Say wetin happen now. E dey very, very clear say nobody wey come from southeast or anybody wey love this country go hear this kind thing wey be say the thing no go dey pepper them for body. E dey pepper us now. But E dey pepper us. We know say this thing dey pepper. We know say the thing dey pain. But na solution na im we dey talk about. As this matter dey like this today now, if we wan solve the problem, I wan make we start with everybody. If we wan solve this problem today, wetin government go do, wetin government must do, and I no wan even talk about federal government first. I wan start with the governors of Southeast Nigeria. Okezie Ikpeazu of Abia, Willie Obiano of Anambra, Dave Umahi of Ebonyi, Ifeanyi Ugwuanyi of Enugu, and Hope Uzodinma of Imo. Wetin those governors go do today so that at least this bad news wey we dey hear every time, we go stop to dey hear am? You know, they say, they talk say, if you no wan make lizard visit you, when you go bush to fetch firewood, make you sure say ant no dey inside. If you carry ant with firewood come for your house, na be say lizard go find you. Lizard must come, whether you send am invitation or not. So this problem wey we get for Southeast now, na ant wey some people carry come our house, na im carry lizard come. The governors dey try themselves. E no easy. My brother, you know, na all of us, na we make the government o. Okay. My governor for Enugu State, I follow make the government for Enugu State. Okay. How I take make am? With the things wey I dey do myself. Okay. How I take dey assist the government. This one now, wey be say somebody go say make you no sit, make you sit at home. Government come yesterday, they come do meeting for Enugu. Say they condemn am, say everybody must come out. Now it's left for us to say we must come out as government talk. Now, make I tell you, wetin cause all this katakata? No, before you talk this one, no be say people no dey come out o. But we dey see video of say people go come out, some others go come out, pursue them go inside. Na him now, we don carry that ant come. Okay. You know say people say they no like soldier. Okay. Make soldier come Igbo land. Okay. Wetin happen now? Soldier don come. Soldier don enter. They say we don see Operation Python dance. We don see crocodile Crocodile smile. We don smile. This time now we don see Golden Dawn. This Golden Dawn, only God know wetin e go end or how e go end. But the thing be say, soldiers go come dey street. Any kpararam for anywhere, any winch wey cry, e go see himself. So that one now go even make people say, go dey afraid again o, to come out. Because you no wan hear the sound of shillings, talk less of say e touch your body. So the best thing be say, we dey try to do meeting. We dey try to call our people. Unknown gunman, unknown gunman. Na human being dem be o. Na human being, no be spirit now. The place wey they go dey chop food na the same place dem dey go chop. Exactly. The water wey they drink na the same water wey they dey drink. But they say na unknown gunman or be gun man. Wetin we know be say the solution no be only government hand e dey. E dey for all of us our hand. We must support government for the policy wey they bring out, especially the meeting wey they do, the Southeast governors, wey they do, wey they bring a communique, say, na these are the solutions o. Ohanaeze Ndị Igbo President General and the people, they submit report wey they don gather. Now they come say from Monday, everybody go go im work. But army go dey dey for road, street, you go see police people. Because before, people go come out. Dem go pursue them. They go pursue them. Na why I ask you that question, because normally, person wey be say don take weekend, Saturday and Sunday, wey be say Monday, im eye dey shine, e come come out, you pursue am. If you no provide security for that person, the person go fear now. But e good as you don talk am here, say, as dem don talk say security go dey, Security go dey. people go get confidence, People go get confidence, go come out. Make I come ask another important question. When e reach to settle quarrel or settle fight, some people don talk say you go use, as for example, if you beat pikin with right hand, you use left hand, draw am come body, you no go kill am. You go tell am say, "Sorry, the reason why I beat you na so that you go learn, make you no do bad thing again." Some people don look the southeast of Nigeria, and then they talk say when we talk of development for that southeast, e be like say some people no wan make southeast develop. That one na number one. Number two, they don also talk say if we check all as Nigeria dey, southeast be like, dem dey treat southeast like pikin wey be say e no get papa, e no get mama. Na wetin some people dey talk o. How we go take fit solve this problem so that people wey come from there, when they talk this thing, go look say, okay, all of us na children of the same country. Wetin reach me, na im I dey collect and I dey enjoy inside this country. When pikin dey cry, you go tell the pikin make e shut up, make e shut up. The pikin go fit shut up o, but he go still dey cry. Yes. Until wetin hold am leave am. Yes. As you dey for southeast wey you dey cry, na cry. All this wahala katakata wey you dey see so, na cry because something wey dey hold us. Dey hold us. They come dey treat us like say we waka come Nigeria. No be say we be Nigeria, as other people be Nigeria. My brother, look am now. You go go school finish, carry your asambodo comot. Person wey no go school, na him go come be your oga for office. You go come for where place of work, na because you be for Southeast, na him dem go put you for one corner. And people wey come from other side, na dem be the oga patapata. For army, nobody for Southeast state get mouth to talk. For customs, we no dey there. For road safety, we no dey there. For police, for where, we no dey there. Na three people make up Nigeria: Hausa, Igbo, Yoruba. If we wan bring cake for Nigeria to share am, everybody suppose to share inside. Now we come get code of conduct bureau, we get due process. You go go school, they tell you say before you go enter big school, you go get 180 mark. Some person go get 45 mark. And they go enter. And they go enter. Go the same school finish, you come out. You come merit some office wey be say because you don be engineer and you go dey inside. The person wey no even go half for you, you go come be oga, they go put am. Now this one dey cause wahala. Drive from Lagos go east now. Na so so checkpoint from pole to pole. Na so so checkpoint. Drive from Lagos go Abuja, you go dey wonder. 6 hours waka and 9 hours waka. The police wey dey for 6 or 4 hours waka, e pass the one 20 times wey dey for the 9 hour waka. Wey be say we dey for the same Nigeria. Chief, I like how you don table the problem. You na person wey be say make everything good in the end, na you want. Yes. But make we solve the problem so that the issue no go dey. Wetin we go do now na to just enter inside small break. When we enter inside small break, come back, we'll begin dey talk some more truth, because the truth be say, if two people wey be say na the same mama and papa born them, if dem talk, the day when dem decide say dem go tell their self the truth, dem go leave blood, tell each other the truth, the way anything take dey. When we go this break, come back, we will continue this discussion as e take get to do with how we go take fit bring lasting solution to the problem of insecurity for the southeast of Nigeria. No go anywhere, we dey come back. Welcome back to Koko of the Matter. My ogbonge visitor, Chief Everest Ozonwike, the secretary of Ohanaeze Ndigbo for Lagos State, dey with me inside studio, and we dey discuss security for inside southeast of Nigeria. I been give una small introduction for the beginning about the gbas-gbos wey we dey see for the southeast of Nigeria and the plenty problem wey dey. My ogbonge visitor for the first half don talk say if you no address some kind fundamental issues, we no go fit see solution to the problem, because e go be like say some people still dey feel like say nobody dey give them the opportunity to enjoy the country the way wey be say the thing suppose dey. Make I come back now. Before we go that break, I been talk about how e dey important make we tell ourselves the truth. Unless person wan lie, unless person wan lie, for inside this obodo Nigeria, if you dey find the person wey be say e no get any problem, e no like wahala, e fit comot for im papa mama house, go live for another place, and the person go work hard, dey successful, come even contribute to the development of that place, na Igbo man, yes, or Igbo woman, na Igbo. No, no be lie o, no be lie. Na true na. If you go north of Nigeria, AKA Ugwu Hausa, if you go for the south, e get some parts for even this Lagos where dem talk say, ah, na Igbo people dey buy property for there, na Igbo people full there. Because the Igbo man just believe say if him work hard, if him dey successful, make him succeed, make him continue, make everything dey move. So if you get that kind person wey dey operate like that, and yet the person come dey feel like say, una hate me, una no dey love me, wahala go dey now, katakata go dey. Make I come come back to you, chief. E come be like say somehow we, even we sef, the average person wey dey talk say he no happy, e come dey face him own brother and sister, dey fight am. We see the example from last week, the husband of the late Dora Akunyili, wey travel go collect award, wey dem kill. The house of Oga Joe Igbokwe, wey dem burn, and some other kind badness wey dey happen like that. Bullet no dey talk say, "Who are you? Are you Igbo? Are you Yoruba? Are you Hausa?" Anybody wey the thing touch, the thing don touch the person. Whether the person na from southeast, southwest, north, or anywhere. Wetin we as a people suppose dey tell ourselves now, as e take concern say this our brothers wey we dey talk say sit down for house by force, fight am, pursue am, destroy am because he no agree with you. Wetin we suppose dey tell ourselves now to correct this particular mindset wey some people get? My brother, Our problem plenty. But na small small we take dey solve am. You know say we dey look ourselves say dem dey pursue us from outside. You go for north, dem dey pursue Igbo people. You go for west, dem dey pursue Igbo people. Then we ourselves go dey pursue ourselves. Na where again we go come say this na Igbo land? If we come take our hand destroy our own things. One, we go shine our eyes. We need to shine our eyes very, very well. Because the life wey waste, e don waste o. E no go come back. The fear wey we don put for our people. You know say the level wey person dey take dey die, people dey take dey die for Southeast now, e don too much. Person no go sick, you go just hear say the person don kpeme. Na wetin dey cause am? Hypertension dey inside body, fear don dey inside body, and nobody care. We talk for our people say na onye ajụrụ ajụ ya ajụ onwe ya. Person wey dem don reject for outside, you go come inside, come reject yourself again. Haba. Make we take our sense dey ask question. Make we take our sense dey do things. Joe Igbokwe talk. Wetin Joe Igbokwe talk? They go burn him house. Dora Akunyili, the husband. Him husband, they go kill am. And another thing wey I wan talk here be say, all this wey they say IPOB, IPOB, make we take eye wey, okay, wey elder dey take look for something wey fall inside water dey look well. I no know whether we don get original IPOB and fake IPOB. Because even IPOB don come and talk say dem no get hand for this particular thing. All these things wey they do, say their hand no dey. But you know say when problem dey like this, some people dey pray make that problem no end at all. I tell you, wetin dey happen for north east and north to south, north to west, some people dey happy say make that thing dey happen because say dem dey chop through that means. This one wey dey happen for Igbo land, some people dey happy say make the thing dey happen. Even sef, stay at home go reach for 1 month. Na him we want. They wan show their skill. But that one no be wetin they take train us from our papa. At all. That one no be wetin Igbo man stand for. At all. We want to build ourselves. We want to make sure say no matter say we fight that Biafran war, wey dey give us 20 20 pounds make we take start life. We don overtake people wey even carry our money. True. We get that mind say we go change our situation ourselves. We no dey wait for government. For some places for East, na we dey build our courtrooms. Na we dey build the road. We dey build the police station. Schools. We dey build the school. We dey build even hospital. You know say Imo Airport, na Imo people build am, na community effort dey take build Imo Airport. No be say na government come build am. Airport. We dey build our town halls everywhere. We no wan wait for government. Na the thing wey dey take know Igbo person. Many industries dey now wey dey come up for Southeast because we get program wey we call Akụ Ruo Ụlọ. If you go for Enugu, we get Lion Park. Lion Park get free trade zone. E get a place for industry where people, we dey say make our people wey Akụ Ruo Ụlọ, make they come inside, make the thing come back home. How person wey go obodo oyibo dey look the thing wey dey happen for Nigeria, for ani Igbo, you go tell am make e come invest. E no go gree now. That investment wey e wan do, na him I tell you say to solve am no be only government hand e dey. Because the people wey wan build the factory, na our brothers and sisters dey come work there. Very true. No be government, governor no dey look for work. The person wey build the hospital, na our brother and sister go come receive treatment. Treatment. Na dem go be the nurse and doctor. True. So how we come dey take our hand dey spoil our own thing? Eh? Anyị kwesịrị ị na-eme jiri uche. We go dey think, reason. Akọ na uche, make we dey think. Eh? Biafra, Biafra, Biafra. Me, I be Biafra. Everybody be Biafra. We be Igbo person. But na Biafra of the mind. Biafra wey we go take learn from the war wey we fight. Take am achieve something. No be to carry gun again. My brother, you no get gun o. All this chakakpo, chakakpo, AK-47, no be gun for war. At all. We no get am. We no get am. Where we wan go fight? Who wan give you? Who wan give you? You say we wan fight. Na so. And fight na bad thing. Fight na bad thing. The problem with this fight be say, no be say referee dey wey dey blow whistle say, "Ping!" For where? Oya, first half, go rest. Shebi people dey watch news. You dey see wetin dey happen for Yemen. You dey see Syria, even Afghanistan. See Sudan. Sudan. And they even dey go for African countries. See Sudan. Congo. So, before we even go those places, make we even look some other parts of Nigeria. When they say somebody na IDP, I internally displaced person inside your own country, you no get house. Eh? Some children na IDP camp dem born dem. Dem no know any other house. No landlord inside IDP camp o. Nobody be big man there. Everybody na wetin dem give you, na you go chop. So why you go use your hand set your own house on fire? I dey pray. Make God dey always hear our prayers. Yes. Make God continue to hear our prayers. This one wey governors come talk now, wey chief of army staff come bring army out, you know say they don change the commissioner of police for Anambra State. Yes. They don bring new police people for Anambra because of the election. Eh? The kind killing, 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 killing everywhere. Those people wey they kill, they still dey within that state. So what we're now looking at, say, make God help us, make they arrest this situation. We dey pray. We for Ohanaeze Ndigbo worldwide, Ohanaeze Ndigbo for all the states, we dey do our best to talk to our people because some people don dey brainwash our youth. Some youth don believe say if they get one kind state wey they dey talk so, milk and honey go dey for street everywhere. E no dey easy, e no be like that. At all. No be like that. This one wey dey happen now, even if you can't have that state wey they talk, person go come out, go come talk again. E be like say person wey dey under dictatorship. Even before you go eat, they go tell you say, "Make you eat." Before you go out, they say, "Okay, go out. Come back this time." No be the thing wey Igbo man is known for. We like freedom. Our president wey go Imo State, he talk say any community wey you go for Nigeria wey you no see Igbo man, that place, make you run now. Make you run. Make you run because no progress for that place. Why? Because na we dey make things happen. True. That Nigeria dey as e dey so, na because of Igbo people dey inside. Eh? Look am now. We dey pay school fees. Na this time wey they get problem, na we come know say some people dey for Nigeria wey dey collect salary every month, 5,000 naira. Wey they no dey do any work o. For the same Nigeria. But Igbo man no dey look that side. We get hand, we want to farm. To work. We get hand, we want to work. So my advice to our people be say, person wey take him hand scatter him house, make you know say him neighbor no go give am chance to sleep for him house. At all. Na you use your hand scatter your house. No place you go fit call your own again. Eh? Chief Everest Ozonwike, you don talk finish for this particular matter. So if we begin dey drag the thing, e go be like say e too much. They say when elder talk, person wey get ear, make e listen. This talk na to point us in the right direction so that the thing no go spoil pass the way wey we say the matter dey like this today. So I go thank you, Chief Everest Ozonwike, Secretary of Ohanaeze Ndigbo for inside Lagos State. God bless you, say you carry waka, come join us to discuss this particular matter. I dey always dey talk am say Nigeria na our country, e no go spoil. Make we join our hand together to move this our country go the permanent site. If e better for you, e better for me, e go better for everybody. If e dey pain you, e go pain me, e go pain everybody. Now, better and pain, which one you want? Choose, the choice is yours. Until I come back again next week with another koko wey dey inside the matter, make una do well to dey safe and continue to dey work, make Nigeria better. Thank you very much. Thank you. Thank you for having me. Thank you so much. Thank you. God bless all of us.